ғажайы. Ақын достар, қаздарға жыр жазайық. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай, жер бетінде кеткендей мұңдазайық. Наурыз бүгін ерекше күн, жұпарауын көрдің бе шелескені. Аяулым ау назданшы күндегі де, бақыттырақ болуын керек сені. Шаттығыны көктем ару қолшағын ашты бүгін. Көкті нұрым шуағын қуанышы шашу еді далаға шашты гүлін. Сегізінші наурыз бүгін ерекше күн, саған бақыт көрмелімді қойдан сол алаңдатып, қуанышым бақытым сен қуан.